Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah, sining silessurekku yang keren seri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, siruntuki pengang ri pada channel yang sama. Mudah-mudahan channel ini atau media ini bisa kita manfaatkan sehingga kita, apa namanya, mendapatkan keselamatan, kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Silessurekku, ceritata ri lalenna iya wettu cinampe iyanaritu hikmah Ramadan. Ya, yeko makkutanaki makkeda aga hikmahna Ramallangnge, itu banyak yang bisa kita jadikan hikmah di bulan Ramadan. Yang pertama, hikmahna Ramallangnge, karena Ramadan banyak pelaku ibadah yang baru. Ada orang yang nanti datang baru ke masjid setelah bulan Ramadan. Itu hikmah yang pertama. Jadi, selama ini de nangka najokka ri masjid e, iyami najokka ri masjid e nasaba uleng Ramalang. Nah, itu yang pertama. Hikmah Ramadan adalah mendatangi masjid di bulan Ramadan. Iyami nalejja yasengnge masiji uleng Ramalang mani. Nah, biasa itu kapang tasseleng, ya. Makkeda, "He, pole tega maneng iye jamaah e, maka namega ladde lise'na masiji," padahal yekko wettu-wettu biasa, lima wettu biasa di seliong uleng Ramalang, ya, paling megani sijiji, dua jiji. Ya, apalagi wettu sibuk tona. Ndeko tamani wettu Ramalang biasa ki maseleng. Mana tappa fenno masiji e. Pole pega mana, ternyata de'na pole pega mana. Mabbali bola matokki na yakia iyami nalejja i masiji e Ramalang mani. Maka itu hikmah yang pertama. Nah, hikmah yang kedua, nanti orang beribadah, bangsa matinulu massempajang, matinulu lokka ri masiji e, ya, nassabari Ramalang mani. Ah, mega ero silessuretta ro, sesa atanna Puang Allah Ta'ala, iyami nassempajang kasi Ramalang mani. Ya, yeko paja Ramalang, paja tu massempajang. Ah, biasa mega mappakkoro. Nah, yang ketiga, mega tau nassabari uleng Ramalang, iya mani namangaji, nakkatenni yasengnge akorang, Ramalang mani. Nah, yeko tennia uleng Ramalang, we, samanna kasi degaga wettunna makkatenni akorang. Iya. Yang lebih berarti makkatenni HP-na daripada akorang. Sehingga mabiasa ro ko Ramalangngi mellini akorang baru. Pura malleppe tauwe matu nataro tonni Ramalanna ri lalenna lamarinna. Naratte pasi uleng Ramalang pengeng, tau pengeng, nappa naukka. Dena masolani akorang mage, nanreni bebbu. Mage lebih nabukkai bebbu e ero akorang daripada alena. Bicara ada siciceng sitaung yukka ero akorangnge, nanre bebbu akorangnge. Nah, tapi ada keuntungan. Ya. Nalamo deceng mabbaca akorang tacciceng sitaung. Engka lalo kasi ero silessuretta namo Ramalang de to namelo mabbaca akorang. Lebbi-lebbi pa narekko ri saliwenna uleng Ramalang. Nah, kemudian agapi hikmahna Ramalang, iya mani nabalabo tau biasana tu Ramalang mani massidekka. Biasa malabo te massidekka nasabari uleng Ramalang mani. Oh, ita gare. Ya, mungkin itu juga di kampung-kampung kita juga seperti itu, malabo toi massidekka. Cedde-cedde engka situ massumbang, cedde-cedde engka situ mabbere anre, inung, wai. Ya, misalna wai maddos ko masiji e, mappabukai tauwe, mappanre tauwe. Nah, tapi yekko saliweng Ramalang biasa makuttu-kuttu mabbere. Ya, namo 1000 rupiah nakkeddira to narekko ri saliweng uleng Ramalang. Ya, jadi engka ro silessuretta iya pa namalabo kasi tama mani uleng Ramalang. Tapi alhamdulillah, dalam modeceng iya ko mappakkero. Engka lalo silessuretta pada ronnangnge. Namo uleng Ramalang de to nisseng massidekkae. Ya. Egana aseng iteppu okko masiji e, de nangka riangkalinga wi asenna iteppu. Ya, nafadanni bale bolana makkada de metto nangka yangkalinga tu asekku iteppu. Naikia massumbang matokka tu, cumang anumi asekku kuro hamba Allah. Ya. Jadi silessureng engka besar Puang Allah Ta'ala. Ya. Engka-engka mero nangi iya mani nassumbang Ramalang. Engka lai de namelo namo uleng Ramalang namelo. Lebbi-lebbi pa ko saliweng Ramalang de memang nalo jaling bali bolana kasi. Ya, engka bali bolana butuh sesuatu tapi de namelo mabbere. De namelo massumbang. Itu jamaah dimuliakan. Itu silessureng kira masih Allah Ta'ala. Kemudian aga hikmahna ramalangnge? Hikmahna yekko pura malleppe tauwe. Nah, mabiasa napancaji momen-momen tertentu memang to ero silessureng to yekko pura malleppe tauwe, megala dosa tau siaddampeng-dampengeng. Ya, musimnya mohon maaf lahir dan batin. Ya. Tapi yekko wettu-wettu biasa, de' namelo nasiaddampeng-dampeng. Ya, kanja pa kapang ita yekko asala siruntuki taddampengakki silessureng. Engka tu kapang atassalakku lao ri idi. Engka gau-gaukku lao ri idi, de' nasitinaja selama yewe. De'na aga senne sesuai dengan kehendak hati kita, nafeddiri atitta, taddampengki maraja. Terutama kepada orang tuanya. Engka to ri silessuretta iya mani namellau addampeng, mappedeceng ko tomatoanna, uleng Ramalang mani. Yarega pura malleppe mani tauwe. Yako pura malleppe tappa nafakessingi to ellau dampenna ri tomatoanna. Nah, iya kessi-kessinna setiap waktu. Esso-esso uleng-ulekki ero mappedeceng ko tomatoatta, mellau addampeng ko tomatoatta, nasaba idi yasengnge ana. Iya, maderri engka wettu de' riseddingi ternyata engka atassalatta ri duae fajajiatta, entahkah bateta mannanna, bateta jokka-jokka, yarega engka lalo nana biasa isuro ko tomatoanna mabbali-baling, nagerra'mi tomatoanna. Maka silessurekku, iya kessi-kessinna ko tuli talingekki mellau addampeng, tuli merasaki engka tassalatta de' tu de' fajajiatta, sehingga rasa berbakti kita juga selalu meningkat terhadap orang tua kita. Jadi, sebagai kesimpulanna silessurekku, yang pertama, hikmah Ramadan adalah iya manite najokka masiji'e Ramalang mani. Engka to silessuretta makkoro. Engka to silessuretta iya mani nabbaca akorang Ramalang mani. Engka to silessuretta iya mani narajing massidekka Ramalang mani. Iya mani narajing massempajang Ramalang mani. Ya, iya mani na aga senna, nappedeceng ko tu de' pajajianna, namellau addampeng ko tomatoanna, ya, Ramalang mani. Malleppe mani tauwe. Tapi di antara semua ini jamaah, silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, itu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berarti engka mopa ri lalenna atitta acenningeng ati untuk senantiasa pigau iro deceng-deceng iya nalorengngi Puang Allah Ta'ala ipigau. Nasaba engka memang metto ero silessuretta de' siseng gaga elona atinna untuk pigau seddi deceng ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga de' naisseng passilaingeng makkeda tega ja uleng Ramalang, tega tennia uleng Ramalang. Degaga ri sesena itu makkeda aga yaseng uleng Ramalang. Pokokna degaga, nappassama. Pappada-pada mui uleng Ramalang na tennia uleng Ramalang. Ya, pada onnangnge engka siwita, mattengngaki siloreng pura massempajang subuh, messuki jokka-jokka rekeng ri ele'e. Sekitar jam-jam 6, 6.30 lah. Mele mopi we siduppakka mammotoro maddompu memanni. Nah, itu adalah hak kita. Hakta ero loki ga mappuasa de, naekia inennengi alewe. Ya. Aga tona pale melo ifigau narekko nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, na de irifekkegunai sibawa madeceng. Jangan sampai isessa alewe maddimunri. Nala mani taro-tarona Puang Allah Ta'ala nappa isessa alewe. Nasaba yekko sakaratul maut i tauwe, engkani madang, okkoniro monro assessereng alena atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magawi nappini tangappalanna. Sebelum mate atanna Puang Allah Ta'ala, ifitaya memanniro sininna furai nafigau iyaro ri lino. Deceng togi ifitayangi decenna, megangi jana ifitayangi jana. Sehingga maderri tauwe maja irita, terri ladde iyaro yekko engka to mate. Biasa engka tu to mate, tetti wae matanna. Ya, yarega sika-sika maja, maja mo de narita. Ya, karena Allah memberontak. Ya, karena Allah tunjukkan gambaran tempatnya di akhirat. Iyako megangngi decetta napitoyaki Puang Allah Ta'ala nyamanna suruga. Sehingga ruh ini, nyawa kita ro, nyawata ro, ikhlas menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yekko paski sakaratul maut, napitayyaki jata Puang Allah Ta'ala, sininna ro amala jata napita manekki Puang Allah Ta'ala, makkeda iyena matu onrommu ikoe, maka seakan-akan iyaro nyawata de namelo messu pole ri watakkaleta. Nasaba magi nappai nasadari, nappai nasessali, na makkeda, "We, kesalahan pale upigau selama iyewe." Sehingga seakan-akan kita minta kepada Allah, makkeda, "Eh, Puang, aja sapa jolo talai nyawaku, aja sapa jolo meloka makkasiwiang." Tapi de, makkeda Puang Allah Ta'ala, naratte mettoni wettunna. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De naulle pasoro tau, de naulle pamaju tauwe narekko pole ri tellai ajalanna tassiddi rupa tau. Nah, maka nasaba de namelo messu ero nyawa, maka napassa Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, silessurekku engka masih Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini engka makkeguna lao ri maneng, sehingga insyaallah wedding nassabari to fina mareppe, fina matinuluki makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, terutama ni ri uleng Ramalang yewe, nammuari Puang Allah Ta'ala nadampengeng sininna tassalangnge iya mappura laloe, iya pura ifigau, iya tungka togi, iyarega na de iya tungkawi, mammuari Puang Allah Ta'ala simata naddampengengngi. Amin ya rabbal alamin. Natarima lempu sininna pakkasiwiatta Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.